Malo le soifua, Tiatia, malo foi faafeiloai atu ki tatou atunuu i lenei taimi e ua aumau foi i lenei atunuu aemaise foi o nisi o atunuu latalata mai. Faafeiloai atu i lenei taeao, malo le soifua maua ma le lagi e mama, Tiatia ma le tatou polokalama. Ioe, faafetai faatalofa atu Reverend, malo le soifua manuia i lenei taeao fou. Faatalofa atu ma le agaga faaaloalo i lau susuga i le faafeagaiga, malo. Ia, faatalofa atu foi i lau Afioga Tiatia. Mo faatalofa atu i le paia maualuga i le tapuaiga a lo tatou atunuu. Sa ma faiga ma o tapu foi e le oo i se tala, faale-Malo, faale-Atua, faale-Ekalesia, ia, faale-atunuu foi. Ia, nuunuu atu faatini o Keriso, outou sa ma faiga ma outou paia ma mamalu, e le oo i se tala a le faatauvaa o le auauna. Me faatalofa atu i paia o tapuaiga a Samoa i lenei vaega o le tatou faamoemoe ma le faaaloalo lau Afioga Tiatia. Faafetai. O le a lafo atu ia i lua sa seelua. Lau susuga i le faafeagaiga, le gata foi lea, ia lau susuga i le failautusi. O fuafuaga ma polokalame, ia o a foi ni vaega e fia faamanino mo le faafofoga o le tatou atunuu mo lenei foi aso. Malo soifua, faafetai mo le faafesili. O le taimi nei tatou au uma e lua o le Toa Samoa ma le Fetu o Samoa, ia la ua agai atu i le taimi nei mo tatou koleniga i le taeao nei, ia malolo ai le isi taimi o le aoauli, ia ona toe faaauau ai foi lea o isi toleniga nanei. Ia o lea ma te nofo i faatasi ma latalata i le tatou Toa Samoa, ia aemaise foi le tatou fetu i lenei taimi. Manaia ia o le tele lava o tapenaga, ia aemaise foi o le taumafai atu o le tatou au i le taimi nei o le focus po o le sauniuni lelei mo le tatou taaloga le Aso Sa. Ia o taeao e faalauiloa mai ai ia fuafuaga foi lea mo tatou jersey presentations. Ia lea ua faailoa mai e eseese taimi, eseese nofoaga e fai ai lea fuafuaga. Ia ma e faailoa atu, masalo se isi tatou polokalama Tiatia i le taeao, ia ona faailoa atu loa le nofoaga foi mo tatou jersey presentation a au taitasi. Ia, Rev, po o le a le isi vaega lea, a o le taimi nei o tele lava o koleniga, ia e fuafua foi agai i le tau, ia mo sauniuniga i lenei taimi, ia aemaise foi o lea faatoa uma nei i le taeao le tatou pise aganuu foi lea, o le fesoasoani lava i le mafaufau o tama, ia ou te iloa foi tamaitai e faapena foi nei i le taeao, ia faasolosolo atu latou polokalama. O le fetu Samoa lea ou te vaai atu lea e agai atu i le ta o le 1 i le faleoloa Eveni, ia mo le latou feiloaiga foi ina, ia ma le faalauiloa foi o nisi o tamaitai ma feiloai atu ai le mamalu o le atunuu pei o nei e le tasi le aoauli. Ia ai o le fale lea o Eveni lea i tai i le malae vaalele. Ia o le fuafuaga na, ia e le i mautinoa mai foi le taimi mo le tanoa, ia ae o nai avanoa e tuu atu e feiloai ai le tatou atunuu ma tatou au. Masalo a faailoa mai lava foi e le taitai malaga, ia tatou polokalame faaauau, ia o le a faailoa atu ai nofoaga foi ma taimi e mafai ona pau atu ai le mamalu o le atunuu. Ia, masalo se vaega lea lenei taimi, ae o le vaai atu i ai foi le ma le, ia, o le taua lava o le tatou tatalo atu foi i le atunuu mo le tatou taaloga i le Aso Sa. Ma lea e tusa e muamua le taaloga a tamaitai, ia soa ai foi ma le taaloga a alii. A o fuafuaga uma i le Aso Toonai, masalo le isi tatou polokalama o luma e faalauiloa uma atu ai ia fuafuaga uma mo le silafia e le mamalu o le atunuu i lenei taimi. Faafetai Tiatia, o lea ua saunoa atu ia le autusitusi o le tatou foi Rugby League Samoa. Ae o tapenapenaga o le tatou au mo silafia e le mamalu o le tatou atunuu, e le tapena na o le tausaga lenei. Mo lo le ipu lalolagi lea na tatou sailia siampini ma Australia. Ia. Ia ona faataoto loa le polokalame lea, ina ia tatai mai ia mai le amataga seia oo atu i le tausaga fou. Tausaga fou la lea le ipu lalolagi tausaga fou lea e oo i ina le taualuga o le polokalame atoa lea tapena. Ia, o le taumafai lea foi o le faiaoga fou ma le pulega ina ia mafai ona tuufaatasi le leaga le talalelei ma le aganuu faa-Samoa, ia ma tapenaga a tama ia i le mafaufau ma le tino ia ma le agaga. Lea la na amata mai le faamoemoe i le faaulutalaga tausi le va. Le va masani foi lea tatou lea silafia Tiatia, le va tausi foi lea o le isi tama, le isi tama, ia ma le va paia foi lea o le tama ma lona talitonuga faatuatuaga i le Atua, ia ma le aganuu ma le faa-Samoa. Lea la e ala ai ona tapena faapena le faamoemoe. Tausaga tele le malaga i le lagi, O lea na i ai le tatou autu o le tāfesilafai. Honoring the space, the sacred space, le muamua, a le strike with wisdom, le lona lua la lea tausaga te'i nei. Tausaga lenei, o le tatou feau lea ua tauave mo le tapenaga le tatou au, o le togetherness, unity, au faatasi. Le gata o tama taalo, a o matua ma aiga, a o le tatou atunuu pele o Samoa ma le tapuaiga. Au faatasi la lea, lea e taumomoli ai feau faatasi o le koleniga pe ona i ai, ina ia tasi le loto, tasi le fatu, tasi foi le agaga o le mafaufau fanau, ina ia mafai ona manumalo ai, le gata i totonu o le malae, ia a o totonu foi o aiga ma kalapu, pe a foi toe foi foi ma ekalesia, aemaise o le tulaga lautele ia i le feagai ma tagata o le tatou atunuu, ina ia mafai ona puipui le mafaufau ma le tino, ia ae sili foi le soifua faaleagaga o alo ma fanau o le tatou atunuu. A o tapenaga i le taimi nei, o lo o faataoto lelei polokalame ma o lelei foi tapena ia alo ma tatou fanau, ina ia tali foi tapuaiga a si o tatou atunuu ma tapuaiga tatalo. Ia, o le mea lea e pei ona saunoa le Failautusi, ia, o le tuualalo lava ma le faaaloalo maau i le paia ma le maualuga o le tatou atunuu, ia, aua ne i faatoina outou faiva tatalo, faiva tapuai, ia, aua o tatou alo ma fanau, ia, i le faamoemoe tautapena atu ai, ia, mo le taaloga. Ia, o lo o i ai foi nai mau foi, e pei o le mau a le mau lea a tatou lea sa fai, ia, o lo o taimi foi o le tausailiga o tuatasi, ia, pei o nai mafaufauga ia o lea e maua tumau ma pule, lea tau tuu atu i mafaufau tamaiti, ia o latou iloa ai le finauga foi o nai tatou tuaa i na taimi. Ia, aemaise foi o le taaloga foi lea, le finauga foi ma Toga foi ia, ia mo le vaiaso fou, ia o la e i ai taimi na laga ai le toilalo o tatou i le tulaga o le faaosofia o lagona finau, tauivi, tauvā o fanau, ia saili malo ai mo le tapuaiga a Samoa. Ia, o se tali atu lea i lenei vaega o le tatou polokalame, Tiatia ma le faaaloalo. Manaia tele le vaega ua saunoa i ai lau susuga le faafeagaiga i lenei taeao. Ese foi le manaia o le luitau ma le tapenaga i le soifua faaleagaga o nai a tatou tama taaalo ma le pulega, ina ia mafai ona o faatasi ma le mafaufau i le tino, ia paleni ai mea uma, ia ma le galulue faatasi ma le tatou atunuu, aemaise o aiga, ia ina ia mafai ona tini lau o le faamoemoe, ma ia oooo le sini autu pei ona i ai. Taua ia le vaega lea lau susuga i le faafeagaiga. O le a se tulaga sa i ai le aso ananafi, ia i le tatou Fan Day lea sa i ai? Le a le agai atu o le tatou atunuu, ia aemaise lau susuga i le Failautusi. Ia, o le a muamua sau tali ona faauma atu ai lea le Failautusi e tusa ai le faafesili Tiatia. O le afifio mai ma le tala mai o aao, le susu mai ma le maliu mai o le maualuga o si o tatou atunuu, e le itiiti le loto mitamita ma le loto faafetai foi o le tatou lakapi Samoa, aemaise foi o alo ma fanau o le tatou atunuu, o lo o i ai le faamoemoe lea. Ma o se vaaiga foi lea mataina i le matamata foi a faiaoga ma le pulega, i le lolofi atu o nai o tatou tagata, e ui lava ina louloua le tau, ia, ae sa vaaia lava le toatele o alo ma fanau, le gata i tautasii atu ia fanau laiti foi e, ia o nai matutua, ia a la e na afio, ona lagolago o le tatou, e sili atu le toatele o tatou, nai lo le toatele o e na lagolago i le au lea a le Kiwi i le aso ananafi. E ui foi o la e foi alo ma fanau o tatou o lo o taalo ai. Ae pei na tele le fua mumu ma le lanumoana paepae, ia o le tagavai o le tatou atunuu. Ia o si pau lava si mea sa tau manatu ai tatou ona ae le o i lalo o le pulega a tatou, ona e pule pea Niu Sila o le organise ina. Ae ana fai se o le Maota Samoa po o se mea e toatele ai tatou foi faigofie na lolofi ai le tatou atunuu ma afio mai ai. Ia manu e le o le toatele le la. Ia ua matou logona foi le lagona alofa foi le tatou atunuu i le fia auai. Ia ae peitai ia o le polokalame o lea polokalame ni Niu Sila le faamoemoe. Ae se manu o le ata lena e i ai tatou e fai se mea o lo o toatele le mamalu o le tatou atunuu. E faigofie ona auai i lea faamoemoe. A o ananafi ia, mataina ma maualuga ia i le afio atu o le tatou atunuu ma le faaaloalo. Manaia, ae le i aumai le saunoaga a le Failautusi, faafetai la le ua tali la le fesili foi le toatele le atunuu, pe aisea le mea ua ave mamao ai tai o. O le lagona na, sa fesiligia ai foi le toatele, ia o i latou foi na valaau mai, po o le a le mea ua ave i tai o. A o le toatele o i latou, o nofoaga e tatau ona ave i ai toatele le tatou atunuu. Faafetai lau susuga i le faafeagaiga, Reverend, tai o lea ua tali manino le vaega lea o le faafofoga a le tatou atunuu. Lau susuga i le Failautusi. Ia, o le agaga faafetai foi lea Tiatia i le mamalu o le atunuu malaga mai ananafi. E lagona lava le Tauvaa, e lagona foi le agaga faafetai i latou na malaga mai. O le isi vaega pito sili ona taua ananafi i lata ita vaai. Ia, aua e tele lava o taimi foi isi foi fuafuaga e tuufaatasi atunuu. Ae pau la lea o le vaaiga ananafi e tele atu tagata na ave latou poster foi lea o le Toa Samoa toe oo ma le la e ofu luli na o mautinoa e a tagata Niu Sila ma a lea atu foi. E toatele atu i latou na ave latou fua foi ia Samoa ma latou a lona uiga. Manaia foi lea vaaiga. E ui lava na laitiiti le taimi lea na fai ai, ia ona o tulaga o le timu. Ia ae faafetai foi ia i nai sponsors ma i latou pei o Eveni, ia o le Pacific East, ia o le SIFA, Tanoa ma le Vailima. Latou ia sa lagolago foi ia, ia aua mo le silafia Tiatia, o isi taimi e faigata i tatou sponsor foi ia ona o i totonu pe a organize e le vaega lea, a pei o Niu Sila. A o le isi vaega na mataina ananafi. O le tele o tagata na tagata Niu Sila. La e tate iloa la e ofu atu lona ofu kiwi foi lea ma lana fua ia a la foi ua sau avatu ma lana posa. E manaia tele, faafetai foi i le tatou atunuu. I le taimi lea na aumai le au Niu Sila i luga, sa ta popole lava foi lea te u faapea i lo ta lagona e le toatele nisi e patipati foi lea i le taimi e a o le isi la vaega e tutusa uma tatou au i lua i alo ma fanau foi e le gata i tatou atunuu o Samoa. Ia ae fai o le patipati talimalo lelei foi lea, ae patipati ua omai le au Niu Sila, ae sili atu le patipati na omai le tatou fetu ma le tatou toa. Ese lea lagona foi e pe ke i le palagi vai mai sole e uma nga au le isi au koe au le isi au. Lelei, o le a se lua tilotilo i le tatou au? O le a se lua silasila, lau susuga le failautusi, lau susuga le faafeagaiga, o le a se lua tilotilo tama fanau lea ua filifilia mo le tatou Toa Samoa, le tatou taaloga? Ia, o lau vaai ai galue ai foi mai le tele o tausaga, se iloa e matautia le tatou au lea ua i ai ia Tiatia. E le o se tala foi na avane ai, ae o le suiga e fai o le lelei o tama ua omai i le luma matua a o tatou faaleoleo foi ma tagata. E le faigofie le suega o lona tulaga e first choice i le aso sa. O le mea lea e le try o sa aso uma aso uma. Ia ma taumafai ia e muamua atu e muamua i le tatou taaloga. Ia o le matua faigata, Tiatia e oo foi i le tatou fetu. E le faigofie le galuega a coaches le lelei o tatou tamaiti ma i latou ua ofo mai lenei taimi e sii le lima e fai ma sui o Samoa. Ia na oo mai le taimi lea o lea ma te malolosi ia ma rev foi lea Tiatia. Ia e le faatamala foi tamaiti sa peaga. Ia maua foi ua le au i ai le kalasi o le olaga i lenei taimi. Ae matua malosi tatou au Tiatia. Tulaga uma ia i ai, ia e matautia. Matautia le malosi ma le lelei o tatou tama ma tatou alo ma fanau a le atunuu ua i ai nei taimi. Ia, Tiatia, aua le ua saunoa atu failautusi e pei ona fai atu i le taimi ua fano, we're building up to the World Cup next year. O le tatou au lea ua filifili mai, o le our best available players ia. Matua manaia, mataina taalo, lea foi na silasila atunuu o toatele o tama taalo ia, na au i luga i finals foi o le NRL. Ia. O la foi e i ai alo fanau, o la e na e fia naunau mai, ia ae ona o la e i ai nai manua e moomia ona faaleleia, fofo, ia aua la le tausaga fou. E i ai nai alo fanau tatou, ia na silafia ma le tatou atunuu. A o le tatou au lava ia filifili, ia o le matua numera tasi lava mo le sauni atu mo taaloga ia, e taaloga muamua ma Niu Sila, ia taaloga ma Tonga. Ona pai ai loa lea o tatou, afai la e au i le final. Lona uiga o le vaiaso lona fa, e taalo ai la i Sydney ma le au lea po o ai o le au ia o le a sao mai luga. Ia ona fai loa le final, uiga la e pai i le vaiaso pe a uma le taaloga ma Tonga. Ia ona a sao la i luga, ia ona fai loa le taaloga lena lona tolu. I Sydney la e fai le taaloga lea. E pau le isi tulaga i nei vaega faamalu atu foi le tatou atunuu. Ia ona e pei o lea ua pau i le aso Sa le taaloga. Ia, ia. Ia ae o se tasi lea vaega e le i lalo o le control tatou Tiatia ma silafia tatou atunuu. O le mea lea e control mai e NRL. Ia e Australia. Ia lea la e laina e oo foi i nai au a Niu Sila, e le o fiafia i le tuu o le tatou taaloga i le aso Sa. Ia faapea foi Tonga, ae ua tuu ua sau lava le polokalame, e o tatou e taaalo i le aso Sa. Ia a o le au Australia la e taaalo i le vaveao o le aso Sa, i le aso Toonai vave aso Sa. Ia o mea la ia e le mafai e tatou ona pulea e tatou, pau lava le mea, o lea ua maua avanoa tatou taalo ai. E faamalulu atu ai le tatou atunuu o lea e fia silasila maimoa i tatou taaloga, ae ona o le Aso Sa. Pau o le mea taua, o lea e pau le afiafi o le Aso Sa tatou taaloga. Lona uiga la e mafai lava ona silasila mai le mamalu o le atunuu, ia ma afio mai faatau tatou tickets, ia e lagolago i tatou alo ma fanau taalo ma le faaaloalo. Manaia, saunoa lau susuga i le faafeagaiga e oo foi po e i ai loto e fai lauli lona uiga le a tu mai le taeao. Ia pe fai ma peao. E i ai loto e amata le 4 lona uiga le la tutu mai luma pasi ma le 10. Ae manaia tele le vaega lea ona o le tatou taimi. O fea nofoaga o le a faatau ai le tatou pepa matamata, ia a o le a foi se lua faamalosiau mo le mamalu o le tatou atunuu. Ua i ai lou talitonuga, a tumu le tatou malae, a tumu le tatou malae, o le tele foi lena le faamalosiau nei tama taaalo. Pe a tatou pe a tatou auai uma i o, toatele le tatou atunuu e lagolagoina taumafaiga. Ia, lafo atu ia lua sa seelua lenei taeao. Malo faafetai Tiatia, masalo ua silafia e le toatele o le tatou atunuu o lea ua tatala atu foi faatau online. Ia aemaise foi i nei i Aukilani, ia o le easy money lea e faaaoga le e faatau ai tatou pepa matamata. Ia o le popolega lava lea i ai ona o Niu Sila e lua latou au. Tatou tuai atu a ua luli atoa le malae foi lea ona o le au a tamaitai ma le au a alii. Ia o tatou, na le tasi tatou au na o le toa. Ia ae toatele foi o alo ma fanau i le matau i ai le au lea Niu Sila ma e vaai atu e tagata Pasefika. Ia o lo foi tatou le Pasefika po o fea e tumu vai. Ia o le ata tatalo foi na o le vave na faatau o latou pepa matamata. Ia na i ai le faitau atu ai luga le, na i ai le goal le 85 a Tiatia. 85 le goal na ua i ai 155 le Silver Family 2A plus 2C. Ia 65 Silver Adult, 33 Silver Children, o Child. Lona uiga e 33 tamaiti ae 65 le adult. Na foi ua sau ai ma le bronze, o le family, e 75, ia e masalo pe 4 ia tickets na e sau ai, ia ma le bronze, a le tagata matua e 30, ia ma le 15 tala o le bronze child, o le tamaitiiti. Ia, o nā la ua sau ai luga tatou pepa na. Ia manatua foi o aso ia Tiatia tatou faatau le pepa pe o le pepa kifaga foi. Ia, ia, ia. Taimi nei ia lea ua sau ai luga o lau messenger po o lau o sau ai lava lau ticket, ia e alu atu foi lava ua uma aso ia pe o le kifaga foi e tuu le pepa, ua alu atu lava scan ma e, ia ua outou i nei e maua ai le tama na o scan ma e alu loa i totonu. Ia, pau lava le mea ke ua maua atu e le i ai se tupe i totonu. E leai se mea foi na o le faagoi ai se i fua le popo o le vaiaso lea. Oi, leai, leai. Leai se mea tau o se aitalafu. Ia, lafo atu ia, o a nisi vaega e toe faauma ai le tatou polokalame ma le agaga faaaloalo. O le tatalo Tiatia i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. I tatou e sii loa se au o le mauli tapuai ma le mauli tatalo o Samoa. Ia e maua ai le malosi o le alo ma tatou fanau. O tatalo lea i lenei vaega, le mauli tapuai o Samoa, mauli mamana foi e le gata o luga o le malae ma totonu o le malae. Ia afai foi e le maua mai o totonu o maota, ia lau tatalo ma lau tapuaiga, ia e mamana ai le faamoemoe o alo ma tatou fanau. Ia ma faamanuia foi le tapuaiga a le tatou atunuu. Ia mau tovae, malu tapuaiga, paia lau tapuaiga i le Atua, ia o lo o silasila mai, aua le faamoemoe o alo ma tatou fanau ma le faaaloalo tele. No, faafetai. Ia, se isi vaega e fia saunoa lau susuga i le Failautusi? Leai, na o le agaga faafetai foi i le tatou alaleo, tatou faasalalauina o nei, o le tele lava o tatou taaloga i nei, o lea lava e tu mai a lo outou tauau e faailoa foi i le tatou atunuu nei, ia ma Ausetalia, aua ou te iloa e toatele tagata e matamata mai foi, ia aemaise foi le tatou atunuu i Samoa e faafetai atu ai foi i le kamupani, le pule ma le kamupani, aemaise foi tatou sponsors, IPFC, Tanoa, o le Easy Money, ia o Eveni, ia o le Vailima, ia ma le tele o nisi kamupani e le maua i lenei taimi, ia ae o le agaga faafetai, ia faafetai le alolofa mai. Ia ma le agaga tatou tapuai ia le tatou taaloga i le aso Sapati. Ia. Ia, aemaise foi o taeao pe a faapea, ia ona faailoa atu loa lea o aso ma nofoaga e fai tatou jersey presentation, ia ma le agaga faafetai. Ia, ma, ia, manuia foi le tapuaiga a le Ao Mamalu o le tatou Malo ma le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta ma le Faigamalo, tapuaiga foi i Faauluuluga o Ekalesia uma. Ia, i ai le manuia o le Alii i la outou tapuaiga ma le faaaloalo. Malo faafetai. Momoli atu le agaga faafetai o le polokalame i lenei foi taimi o le taeao i lau susuga i le faafeagaiga, ia, i ou faiva alofilima, ia aemaise foi o lou soosootauau i le galuega a le tatou Iuni Lakapi a le Lakapi Liki, ina ia manuia tupulaga o Samoa nei ma taeao. Faamalo faafetai i lou titi faitama, ia ua e susu mai lava, ia e te lagolago ma aumai lou tauau ina ia manuia tama fanau ma le taaloga o le tatou atunuu. Lau susuga i le Failautusi, faafetai tele foi, faafetai, o toatele i latou o lea o lo o molimoli mai alofaaga i luga o le tatou polokalame i le 242 lenei taeao. Faamalo fai o le faiva, malo foi le manatu i alo ma fanau o le tatou atunuu ina ia manuia le au a Samoa. Lea foi ua tapena atu le tapenaga mo lenei vaiaso, ia faamalo faafetai i le lua faamaopoopo, ia ma le toe matimatiina o polokalame, ia ma fuafuaga mo lenei vaiaso, ina ia tini lau o le faamoemoe o le taaloga alo ma tama fanau o le tatou atunuu i le Aso Sa. Faamoemoe, o le a tatou feiloai ai i le Aso Sa. Lea foi faafofoga le tatou atunuu i le tuualalo ina ia toatele i latou e agai atu e maimoaina le tatou taaloga i le afiafi o le Aso Sa. Faamanuia le Atua i fuafuaga o lenei vaiaso, lau susuga i le faafeagaiga, aemaise foi lau susuga i le Failautusi, tapenaga a le tatou Toa Samoa, tatou feiloai i se taimi o muamua. Manuia lenei aso, soifua ma ia manuia. Manuia.